Ngcozi, awungitshela igama lokuthi Ngcozi ulithathaphi ngaba Ngcozi enangiziyalimention ama igama likhona lichaza khona lichaza kuthini igama ukuthi Ngcozi leli gama njengoba ngibuta ukuthi ngilithathaphi liqhamukaphi chaza kuthini lichaza kuthini Ngcozi bona bhuti usho ukuthi ligama lami lasekhaya ngabuka ngigogo ngiklema lo wangithi ligama ukuthi Ngcozi ngabuta ukuthi inzaba bathi ngimnyama nje cishe bonke abatukulu bagogo mara uyakwazi ukuthi bhuti gogo wakho kusho sibika sengababoni bani labamnyama before Ngcozi kunebani labamnyama uma ngakukhomba ungatibona ukuthi usumnyama kunemuntu odlula mina kunemuntu osina umbuko uyambo this is a legend of black darkness kahle kahle wena uthi kimi kunemuntu lomnyama kundlula mina lokuthi angothela la ngabhunya intuthu asingukhombena ngathi awusemi yabona uthi ngathi kuyasuka lomnyama legend leli sho ukuthi lona umnyama lokuthi angema ekugcina smile batshela ukuthi mhlambe baneke mareyile emgodini excel lo muntu isho ngathi unjani lo umnyama 2 asithi 2 umnyama 2 asithi 2 umnyama 2 pasop asithi 2 umnyama 2 eshe asithi 2 umnyama 2 asithi 2 umnyama 2 hey wathi kwathiwa repa khoma keza besabjiseba kodwa njengoba ukuthi Ngcozi kahle ngogeza ngentende kodwa umsane kodwa kodwa bafuna ngolimaza Chamina Ngcozi Yebo mntukula kwakho ntama sofile ngibela sitududu ngemkhumo sesithi 2 umnyama 2 hey wena asithi 2 umnyama 2 unjani lo umnyama 2